Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Fa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa an laisa lil insani illa ma sa'a, wa anna sa'yahu sawfa yura, thumma yujzahul jaza'al awfa. Allah taalaye añára bandaye zedún ham gorí beggún añárar monsa, erada, taakot, coktir andare gorí raikké. Tokdir hoóde yián, Allah añára ki goijjón de yián agottú Allattú zana asé dé, óibar monsa erada asé dé, Allaye goráibar age, óibar age lekí féille dé, age óibar agottú hókum goijjé dé, íin loi muwafek ódde yiánor iman rakón. Honó tokdiror loikkó bóli añí mojbur ói giyí dé noó. Guná ók, suwab ók, añár mehénnot loi añí, añár erada loi añí, añár niyot loi añí goijjí, étolla gom goillé suwab asé, hóraf goillé guná asé. Bála hámolla kucíc goillé suwab asé, bála hámor maze fissá gilé, gaili goillé guná asé. Étolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame foroz nomazor baade fañs bar, binná házoinna dui bar, mot hát baror dóre gailittú fana maiggé. Allah taalaye hoódde ki, maincé zeddúr mehénnot goré, héddur híbare bodola diya zaibó, híin íbaye faibó, incáallah. Alhamdulillah, Rohingya Koumi Fannar Boardor andare aziya uggúa mojilic, Mer 9 tarík, cúkkurbare, Jamia Khadija rodiyallahu taala anhar mosjidor maze añára, mosjidor maze óiye, e boithok ibár maze añára ustaz ókkol loi, bouttar manúic loi uggúa dehá saikká goijjí, nuwa bosóror nuwa boithok hísabe, muúmmikkalla bóli añára cesta fikir fonná ibár torokkilla añára gorí zaiyum bóli wada ahad goijjí. Toi alhamdulillah, mehénnotor duara añárattún kaidar kitab, ek kelas, dui kelas, tin kelas, sair kelas, fañs kelasor kitab foijjonto añárattú sábiyore forafori soler. Alhamdulillah, añárattú e foijjonto sairgán iskul óiye, iskuló cúru ói giyé goi, ekkán age lóti, diyán age lóti soler. Iskul inor maze ódde sorkari iskulor dóil kelas bai kelas soler. Sentaror maze yó zeddúr fare eddúr mehénnot goríyore kaidar kitab céc gorí bade kelas hísabe fonná soler. Toi alhamdulillah, oinno oinno kitab titab maincé sábar. Yar bade añára yó bicí gurib fuainde foribár fán asan goríyore ar uggúa infant kelasor kitab añára nal goijjí. Yar bade infant kelasor uottú mikká aró tobka kitab uggúa añára nal goijjí. Alhamdulillah, añára foraforir maze bicí torokki dehá zar. Añárar Abdur Rohim bái adde, Abdur Rohim báiyor fúañre aró zeddúr maincé male, jane, rai, mocuwara di modot gorí aiyór fonná ibár torokkilla bóliyore. Añára yó amanotor sáñte onorálle ze wada ahad gorí aiyum goríyore añára forafori salu raikkí, muúmikká torokki gorát asé, alhamdulillah. Toi yar agottú ze murubbi ókkol mori giyé goi, Moulana Rocid Ahmodi sáb, Moulana Faruk sáb, Hamid bái, aró aró zetará accíl, Moulana Hanif sáb muhtarom, gafara lahumullah, Allah tarár guná táile maf gorouk. Añára ziín ehón así zinda háyate, ustad así, bouttar manúic así, murubbi ókkol asé, dan sábot gorí asé, foroinna ustad ókkol asé. Yar ze mehénnot goijjé, muúmikká aró bicí goríbolla Allah toufik douk. E fonná ibár kucíc cesta yiánoré Allah taalaye añárálla bóli nejator zoriya banouk. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين.